Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timorense hamutuk ho administradór Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, no membru mini brigada konsentrada kontinua lansa kuda produsaun variada hanesan batar, fore-rai, ai-farina, hudi, no talas ne'ebé lokaliza iha aldeia Mane Mesak, suku Manleuana, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, domingu fim de semana ne'e. Prezidente OPTT hateten, nu'udar organizasaun hakarak halibur no organiza membru sira-ne'e hodi hala'o atividade refere atu hasai povu husi kiak no hamlaha. Ne'e hanesan asaun intensifikasaun no diverzifikasaun ekonómika liuhusi atividade kooperativa RDTL nia baze ekonómika maka agrikultura. Ho nune'e mini brigada konsentrada to'o tiha ukun no ukun rasik an iha responsabilidade tomak iha ninia kabaas leten, tenke organiza malu iha estadu ka iha governu ida-ne'e nia sorin, halo natar ka, halo to'os ka, inklui hakiak animál. Ohin loron, iha situasaun atuál, ita tenke organiza malu, tenke halo natar ka, halo to'os ka. Osan BRICS, osan dolar, halo kompetisaun maka'as iha mundu. Indonézia ida ne'ebé país viziñu ita, sira agora tama ona liu osan BRICS. Timor-Leste dependénsia demais besik liu Indonézia. Hahán hotu-hotu, nesesidade báziku hotu-hotu, ita tenke sosa husi Indonézia. Maibé Indonézia uza tiha osan BRICS. Timor kuandu uza fali osan dolar, sei kria problema ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida-ne'e. Tanba ne'e, mini brigada konsentrada iha repúblika, iha estadu ka iha governu ida-ne'e nia sorin, inisiativa rasik. Tenke organiza malu, tenke halo natar, tenke halo to'os, inklui hakiak animál. Para ita bele tenke hasai povu husi kiak, povu husi hamlaha, povu husi terus nafatin. Nune'e, alerta ba ita-nia estadu, alerta ba ita-nia governu, alerta ba ita-nia igreja, alerta ba ita-nia povu, alerta ba ita-nia juventude sira. Liuliu joven sira ne'ebé hasai kursu modernu agrikultura iha rai-li'ur. Tuir administradór postu Dom Aleixo iha entrevista informa, ba jerasaun foun sira atu banati tuir inisiativa husi membru mini brigada konsentrada, nune'e ba futuru sai joven ne'ebé iha pilár importante iha nasaun Timor-Leste. Ha'u-nia mensajen ba komunidade sira, liuliu agora daudaun udan mós monu rai, udan bensi maha rai. Aproveita oportunidade tenke kuda ai-han. Kuda ai-han para hodi sustenta ita-nia uma laran, ita-nia família. Atu ita-nia oan sira labele hamlaha, labele dependénsia de'it ba foos, ba buat ne'ebé maka mai husi rai-li'ur. Ida-ne'e importante tebetebes. Ne'e primeiru. Segundu, aproveita oportunidade fó hatene alin joven sira. Se ita-boot sira lakohi aprende agora, bainhira mak ita-boot sira atu aprende? Será que ita-boot sira hakarak tenke bá eskola de'it rai-li'ur mak bele foti ita-boot sira matenek hodi mai aprende? Ka ho ezemplu ida ne'ebé mak ita-nia maun ibu ohin loron hanorin hela, eduka hela daudaun mai ita, liuhusi Organizasaun Populár Traballadór Timor nian. Ita tenke aprende, aprende nafatin, eduka nafatin ita-nia alin sira, ita-nia oan sira, ita-nia jerasaun sira para atu bele sai pilár ida importante iha nasaun ida-ne'e, liuliu ba iha parte agríkola. Entretantu, serimónia kooperativa ne'e hetan partisipa másimu husi líder autoridade lokál no seguransa husi OPS suku Manleuana. Ukun rasik an.